A thei naw ding a na. Hun ei chang kha ta. Ei thei naw hrim nak lai. Tuta chu mithi phuhak a hung tlung tlawk tlawk a na. Pathien zar chauin vawiin lai hun kan um khawm ka lawm em em a. Hebrai bung 13 kha ka en hlak a nia. Ni lo. Ka hril nuom tak chu Abraham chanchin a inthawkin inthuk ding iem a zat umin ka hriet a. Abraham chu kawtawkin a um a. Pathienin a ti naw a tupa, a naupa, a unaupa thawi sa naw ta. Chu lai ka lo hril tum tak chu. Puon ina a um laia, Pathien a hma hung inlarin. Sara pan vel tira, bawngla kum 3 mi, kel kum 3 mi le, vaṭhu le, parva, ke pahni nei hai chu phel an ni naw, ke pali nei hai chu phel an na. Chu chu Abraham-in a veng a. Zan tieng nisa hung tla ding, ti lai chun a lo insu leiin. Rawtuina meikhu a ngei a hung khu ta, inthim nasa takin a hung bawm bawk a. Pathien ṭawng, i thlahai kum 400 mi sala um an tih. Chunga sala neitu dinga chu ka la ngaituo ding, Pathienin a ti a. Chu hma chun arsi, chungte arsi khi en la, i tiem thei chun. Khi zat khi ni thla chu ka sukpui le ta nuhmei, a nei chu nau la nei lo, nuhmei tar ama hung tar ta bawk. Sari le ti lo awi lo, e la ni ka, an mi la. I mi la ta chu ka ni le ti tawk tawk a chu an mi ka ti tho a. Chu taka inthawka kum 500 hnunga sala an intang ta. Sala an intang tawm a, thil ka lo hril nuom tak el chu. Inhnu le Isak a hung pieng a. Isakin nau pahni a nei a, a nuhmei Sari le. Isak a nuhmei. Jakob le Esau. Pathienin thil mak tak el a zuk thaw hlak a nih ti hi hriet dingin ka dit a. A nuin fuipawrin Jakobin malsawmna, pa malsawmna a lak vawng a. A lak dan hai Genesis kan ei ta. Hi lai hin nuhmeihai hi Pathienin biek nuomna tak a nei a nih ti hi hre inla ka nuom a. A u malsawmna lak vawng leiin a dam hmang a, a hung kir a. A nuhmei a dit naw le man chu thil hlu tak a hung tlawm bawk a. A nau palina, Lea nau palina Jakob a hung pieng a, Jakob chu thlatu bul poimaw tak a hung ni. An ta a ta, hmingna khan nau tam tak a nei a, hung kir a, nau pasal 12 a nei a. Jakobin mang ropui tak le mak tak tak el pahni a nei a. Chuleiin chun a unauhai an hmu pei naw a, an thei ta em em a. A unauhai beram ven en dingin a pa ni tira ven thla dingin. A mang lei khan unauhai an thei ta ni ti hi ta. Khura an thlak a, khura an thlak naw a nih. That naw a nih a. An ta khura an thlak thei dawk a. Samuel sumdawngtuhai kuoma an zawr nawk a. Zawr sawngin a um pei a. Joseph. Khura um a. Tua ei ti kawr te ei khawm le bun lo le a. Nia chu kei me ta. A pan le ku mawi te ka hlau te le ka uhai le te khera te. Te ti se ne na le. A pakhatna ei hriet dinga ka ti chu, Seli, a nau Jakob, a u malsawmna ding a lak pekna dinga thuphirhai po po kha nuhai mawphurna hi a va nasa de aw, a va dik de aw, a poimaw de ti ka ngaituo a. Lai chu luksan ding nuom le hril nuom tam deu um a chu, ei hril naw ding a na. Joseph chu Potiphar nuhmei lungin a khel a tum le pasal lungin a khum a. Lungin a khan mi pahni mang a hrilfie a. A hrilfie pakhat khan, Pharaoh no, uain no pek nawk pha pha ta le mi hre ding rawh ti. A la chu kum 2 a thei a. Kum 2 zet lungin a khan a lan tang lo, ka lungin tang lo. Hoi bek lo, kum 2 ti chu thumal pakhat chau hoi a sawt ta. Kei um ka tlangval lai 57 kan tlawm a ti lungin a khan ni 10 kan ta. An hoi bek lo. Khawlai leng mei mei. Tawnzau hi te na ban bul le, kamis le, kekawr bul a leng mei mei kan tang a na. A rinum chu hril ding a tam. Puon ei sil ṭhat po ṭhat. Sipai kawmawl a bul um ta lo ei pha a, an mi pha pek a. Chu chu ang bawk ei sil a. Thokang thosi ti chu an in vung vung, kutang dang khawm in vung, them fuk in ring a um le. Chu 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 a poi lo. Chu neka a rinum mi an hril hlak ka ruol han. Ei kawtkhar ka chun ei hei suok a. Hi tieng bang tui bel le deu a ma, hi tieng bang kha inhnawmna ni nghal a. Mi po po kan inhnawm a, tui bela tui kha kan ruok a. Kan hmang zo pha kan deng lut nawk a. Ei dang a chai khawm indawn ding um lo kha deu kha kan dawn ta kan a. Ina um te han hi te nasa tak a ni. Intin tam deu um a. Ram tin ka la hril mei mei. Kum 2 lungin a lan tang a. Pharaoh mang a nei a. I lu a hrilfie thei nuom naw leiin kha uain petu pa khan a hril suok ta. Chutaka Pharaoh mang a hrilfiena chun Pharaoh ni chang a ropui tak pek a. Joseph food minister a mei dingin Aigupta khawvela lal ropui tak hnuoia thuneitu tak dinga a hung kaisangna ding chun rinum hril seng lo a tuok a nih. A rinum ding chu tam tak a hril ding a nih. A la thuneina insang tak nei lo. Kanaan rama bu um ta lo a, ram phek ka nasa taka ṭam ta leiin. A pa Jakobin, Aigupta bu um ti ka hriet a nih, a ta. A phur dingin an fe a. An kir nawk a, an fe nawk a, an champha thuoi a. Ka tieng thei lai ding, te ma ka tieng ding, ka mi thi cha, la ka na. Lai ka lu hril nuom tak. Hebrai bung 13-a, unau inhmangaina hi um pei raw se, ti kha ti kha a um a. Joseph le unauhai ei hmangai ti. A unauhai kuoma an puong ding khan, a kawla mi po po fe hmang vong ro tia. An fe hmang tir vong a, Aigupta mihai khan. A unauhai kuoma khan, in unaupa Joseph ka nih, a ti. Ama chu ṭawng inlet chuong naw leiin an ṭawng inlet tawk pek a inbiekna. Hebrai ṭawngin dik takin in unaupa Joseph ka nih. Chan hai, chan bei khawm a dawng. Ama khawm khan a ti a. Naupang chu iengkhawm thaw naw ro, ka ti a, lunginsietna ngen chawk chawk khawmin lunginsiet loin, a ngenna pawisa lo le um leiin, kha buka kha ei chunga an hul a kan ti, an ti ni. Joseph lungsiet um tak ni sien. A tawpa thuneina insang taka hlang kai lo a. A unauhai kuoma, hi laia um dinga in mi zawr lei thei naw ro, a ti. Ṭha ka ti em em a, hi lai chu tak a ni. Tin lai 1972 vel lai khan, ka upa kha sipaihai an man a, khu a ti pa mu a. An don ding kan fe le kan hung indon nawk a, kan hung ṭhuoi a. Chutaka chun an mi lo tuok a, Bible khaw hnawma. Taka upa pakhat ka ṭawngṭai chu Joseph kha hre zing rawh a ti. A hektu chu ama ruol ṭha tak, bye bye in ti tu san khan, a kuta um a ti tu ngai chu a ti nei a, hmangruohai kha. Hek kha ni a. An man a, rimsi taka an sawisak kan ṭhuoi nawk thei a. Joseph hre zing, Joseph-a kha hre zing rawh a ti a, ama chu. Joseph-a kha hre zing rawh a ti a, a ṭawngṭai a. Joseph-a chu a unauhaiin an zawr a. A unauhai a ngaidamna thu khan a hre zing rawh ti a san tak. Vawizanin unau inhmangaina um pei raw se tia zuk tiem dingin tuin ka tiem thei ta lem si naw a. Bu 13 tluk a hang hril pei khawm ka nuom a, ka zuk hril thei vawng naw a. Pathien hmangaituhai, ama a ruot, ama a kohai ta ding chun an ṭhatna dingin iengkim a thaw pei. Joseph-a a ṭhatna dinga Pathien thil thaw pei a rapthlak thei. Mi dang dang khawmin, ṭhalaihai khawmin, harsatna hi hlawtlingna a nih. Hlawsamna chu hlawtlingna bula ṭhanglangna dingin hmang ni chang hi ila ti hi nuom ka ta hril nawk lai ngawt khawm chu. Ka taksa hi hang thil deu chen chu hril nuom tam deu ka nei a. Hlawsamna chu hlawtlingna bula. Kei khawm chu hril nuom ka nei. Lungin a kan tang khan. Leave la naw a, ni 10 jail-a um ka ni lei hin, stipend mi cut pek a. Thla khat, thla hni, cheng khat khawm nei loin vairam ka um a. Ana chu ei ṭhangkai nei chu lekhabu po po kha ka tiem suok vawng a. Kum hung tawp meu chun kum naw. Ka answer paper kha kan hotupa ram lo a um ei sin sinin a tawi a, room tina hi chi chang mihaiin an dawn nana. Ienga ziek thei um in ti. Room tin khan a va tiem a, zan tieng nisa tlang tawng kan hei ṭhin chu. A mi ko thei naw pakhat khawm ta, ka harsat le ka rimsit leia ka thaw suok niin ka hriet a. Pathien zara ticket nei loin ka tang a, ka hung kir a, An hmung suol dawk khan ka hung kir a, ka thlir a, tlang ding ka ta. Sun ni tlang le dan khawvar a le tlang ding kha. Bu ka fak ka ta le ka fak rawn le va. Cheng 1 duli man ka fak a. Seki man khawm, seki 3 man ka man a. Ka fak rawn le le kan ticket man ding ka nei ta naw a. Ka nei dai ta naw a, ticket nei naw le, lungin in tang, ticket man ding nei ta lo, nei dai ta lo. Thlaphan um a, pakhat khawm mi hmangai ding a ni. Bengal rel le, Darjeeling rel le, Bihar tienga fe ding, an chinna tak ran dia khawm. Ka inhak a. Ka beidawng ei ticket semtu pa kawr han chang sia. Ka chanchin chang sia le, dar 6 ding chanchin hung ru ta. Dar a nia ka hang fe. I poisa po ka hung le ram ta, ka poisa po ka pek a ticket a mi pek. Hai, mi ta mi la hriet ngai naw la ka lai khan. Lo hriet chu ding la, tu lai mi se chu hai, mi ti naw ro le. Chung thei le ding ticket ka nei. Kha harsatna khan ka tlung a, kha harsatna chu hril ruol ta lo khan. Harsatna ka um a. Ka nei ka ti lo thei lo a ti hmangai ka nei. Vangthlak takin. Pathien malsawmna ka chang pha a. Mi za le ti vel lai khan. Mi tlawm ti 30 vel kan pass a. Khulai te kan second division ka pass pha vel. Harsatna nei tak ka dun ka hriet a. Ka hriet tawk ve ti ding ka hriet a. Huoisen a ngai a, mi huoisen hai chun harsatna hi an bawhthleng a, kan an ta dinga hlawkna nasa tak a um hlak a. Mi dawi harsatna bawhthleng ngam lo hai chu, ne thleng ngam lo hai chu, lung an kir a, thaw ngam naw ta lo. Kha khan hun hai an um khawp lo ta. Vawiin ka hril lawm chu lai ka hril lawm tam deu ka nia, lo hriet pha turin. Abraham an chawkin ṭhung tam tak a. Sari an chawkin nuhmeihai khawmin tu hai sien la. Insung ta dingin, nau ta dinga malsawmna. Lampui hmu suoktu chu Jakob an ruol a. Nauhai ta dinga malsawmna tam tak hmu dawk theitu chu nuhai an nih. Thil a lo ka ti em a. Tunga hian ka hril lo khawp hi chu ka nina an tling lo. Ka ti em a. Vawiin hi hun dang chang bawk hun ni lo, um le lo chu ka ti em a ni. Marka bung 10 khan, vawi khat ka hril chan ka hriet a. Hi nuhmei chu pui naw lo, a thaw thei tawk a thaw Isu a ti. Thaw thei tawk tawk thaw ti kha a ṭha ka ti em em a. Bible-a hi thaw thei tawk thaw i man dan ta naw ma. Isu khawmin a lo mi nan pak em em hlak a ni ta. Ka thil rawl, ka la thil rawl rawl lo a. Ka hril thei, ka hre thei ve ni, hril mek pa ta, sermon hai, chak dek pa, ka man ti tho a. Mi thu hril a ti lo deu hi, pa le a lo chak le le thu na mun a ti. An hne ka ki le an hlawk ta ka ka ka. Ama chu, kei ka thaw thei tawk, pastor hai pawh thu a nih. Thuhril theina khawm kan naw a, hriltu ding khawm, pastor khawm kan naw a. Amiruokchu ka thaw thei tawk, pastor hai pawh thu hi a ta. Chu laia pastor hai pawh thu Mansapui. Mansapui khawm chun nuhmeihai khawm an inthim a, thingpui rawl khawm a, an inṭhui lem deu deu. Mansa le tak tak khan pa le kha. Pastor hai pawh thu ka thaw thei tawk a nih. Pastor Thangleng le Pastor Khuonga khawm lo in an inhlat a. Ka zuk hril tum tak chu, ka thaw thei tawk chu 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 a nih a ti a. A thi ding ni tak a thi tawk tak a ṭawng ni lum tak. Ka lawmna thil vel ka hril seng lo, i eng hi ka tan khuo ka ta e. A ṭawng hnung tak a ni. Mi khawmin mi hrang deu an nei a. Chapter pa an ta, mi pa chapter pa an ti a. Ka lawmna chhan ber ka hriet chiang lo a ti. Thawhlawm thlakna bula Isu um a, Pharisai, lekhaziektu le Sadukai haiin, inrui rui a thlak le nuhmeinu, meithaiin a ri khawm um thei lo khawp khawp tak ding deu a thaw, Isu tam a ti em. A thaw thei tawk. Kutdawpa chanchin. Ei, nasa ka thei thei ka. Ei, thei thei ka ba. Mipui hi ta, ei, ri man ta, Nazareth Isu a fe ni an ta, kutdaw ni deuh. Isu David Naupa mi lunginsiet rawh tia khek. An hal a, an a chu khek nasa leiin Isu, hung ṭhuoi ro, ka kuom hung ro se, hung ṭhuoi ro a ta. Lungmuong takin um ro ko che tia, an kuom an hei ṭhuoi ṭhuoi chun. Ieng am ka thaw pek che i nuom a, chu te tu hmu thei ka nuom a nih. Hmu thei ta lo. A rapthlak. Kutdaw khawm la hmu kher naw tam mai le ti virus mai lo hai. Virus ka tlangval lai khawm ka hmu deu. Ka hmu deu deu hlak le. Virus kutdaw le ka kawtthla, ka kawpa nan mi mana. Man ta te an pai, thenin dam an chawi a. Kha ang kutdaw khan Isu hei ko, Isu ko ni. Thaw thei tawk hi lo, mi lo, le hian ko. Inphalam, sa lo thaw thei tawk hi thaw, ei thaw thei tawk hi thaw la. Nuhmei thi pur kum 12 lei po po seng ral ta hnung kum 12 thi pur naw. Isu hei chibai pha khawm an ring lo. A hma te khawm inlang ngam lo. Mi kara a puon hmur bek chau khawm them lo damna um a ti a ti. Isu hriet chieng a poimaw de aw, ti hian mi ngaituo tir a. Isu puon hmur khawm damna um a ti ti kha a ring, ka nei mi kara lo hung them a. Isu a ngir el. Jaira naunu sukdam dinga fe a. Tu am a na mi them? Inchuktir hai, inchuktirtu, mi an hneng sup sup che ni. A hneng sup sup a inhnengna khan ama thilthawtheina suk. Ringna le a puon hmur kher a ni khan, ama a sunga inthokin thilthawtheina. An taksa san a hei puong a. Ka naunu, i ringna dam pui le, thlamuong takin fe ta. Ei ni lai chu nuhmei thi pur kum hi chuong pek chuong ni naw a. Ei chang vai rama um le le hai te nei hmu lo ta. Nuhmei thi pur chu choka inthokin an suok ngai lo. An khum inthokin choka inthokin naw reng reng. An sunghai a bu fak hmu thieng lo. An hul pha pha ni si fai lo ka. An sunghai a bu fak thei lo. Judahai dana suok thei thak lo. Kum 12 te sawt a sawt. Ni thum ni li khawm a nuhmei kai ding a, an sa an ti, men ma ka ni. An hril lo min tam tak a um a. Isu ringtu, Isu hre chieng a ringtu dik tak hai chu a hlawsam an um naw hi. Isu, i ram i ṭhungpha mi hre ding rawh aw. I rama lal ṭhungpha, i ṭhungpha mi hre ding rawh, a ti. I le dan chu danglam deu deu a. I rama lal ṭhungpha, i hung ṭhungpha ti khawm a um a. I ṭhungpha mi hre ding rawh. Vawisun ka kuoma Paradis-a um i ti. Isu hre chiengtuhai an hang ṭhe. Zakai a hmu phak naw leiin mipui hmaa thing le theikanglen a lawn a. Zakai hun ṭum kha i laka hung ṭum ding a nih. U lam hi thang a hi. A phing inhlip ve, u lam tawh sel an ta. Vawisun hi i hin damna ṭum ta. Pharisai hai hin suol em em a, dan inchuktirtu le hriettuhai khawm an hriet. An hun laia mi inzahkai an nih. An uniform le infuol le numen lukhum par nih. An inzinna na mi ngaisang hlawm a. An thaw ṭha em em an iengkim a, Pharisai hai khawm hi, dan inchuktirtuhai khawm hi. Sawma pakhat pe loin iengkhawm an fak a thieng lo. An kut sawp loin buon fak ngai lo a, an insilfai bawk a ngai a. Buon fak ding khawm. Ka naupang lai khawm chuan ti hi papui han hla an siem a, hi hin Serthlum lawmna ni awm takin an ta. Taka khan buhvai, buhvui le be ieng am an khai ṭap hlak a nih. Kha ngai kha an inhlan hma khat lo an fe khawm in hmawr mal chang khawm an chik ngai naw nih. Ka hmu pha. An inhlan a, bel tia, bel an rawng hui la an chawi a. Hei chibai, hei chibai ta hi an bel khawm a. An che ru ra ta an hei chuong. Kha ngai thaw pha pha ni lai hlan a, behai, buhmalhai. Lo an fe khawm ni kha ka ti a thieng ta a nih. Pharisai hai khawm chu ang chen chen an fel em em. In felna, Pharisai hai felna a khum naw chu ni tia. A poimaw tak chu. Ei felna chu ama Isu Krista hi ei felna a nih ti. Pathien le Abraham thuthlung pek chu chu a felna a ruot pek a ni tia. A thuawina a ringna tak a felna a ruot a. A naupa Isu Krista zara ei ringna hi ni khawm Pathien ei felna a mi ruot pek a na. Chu ringna hi dik takin ei nei, ei nei, nei ni a ta ula an khawm mai khawm. Isu Krista ringna hi dik tak nei, ei hun ram ram ei lai in phi mun. Ka hang ti sa em em cheu a. Ei thaw thei tawk, pha lam te lam thaw ei tiu. Hotu lien tak tak ei le. Dam sung dai ding a um tham naw, kum hni kum thum an thleng naw kan thei. Dam sung dai ding tak chu Pathien chatuona dinga ama ringtuhai hringna a mi pek hi, hi hi nei naw mani ti la um tak. Hotu lien tak tak ei chang hai, hotu bai ta i la um deng dengin a na chu hi ngai. Saw naw ta ding um. Zan khat lai khan ei zie si la kha kan mi phone a. Ei mana hotu pa ei ti chu. Mi ti te le lo. Hotu pa. A nang ti ni hotu pa mi ti le le ta. Hotu ni ka tu na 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 tu. Hotu an na. Chatuon dai ding a um tham naw. Chatuona ding chu Pathienin a naupa Isu Krista ringna leia chatuon hringna nei thei dinga a mi pek chatuon dai. Khawvel tina chu mu ber ropuina hai, chawimawina hai, ram ei chu. Khawvel tina chu ding. Eini khawm chu ding tu tawk chu ei nei tho. A dai sawn naw ding, chatuon dai naw dingin chu ngawtin khawvel ei hmang buoi a nih. Chatuona dinga Pathienin a lunginsietna, a Naupa Isu Krista mi nei ti ve dingin. Isu Krista ringna hi nghet takin nei inla, hung ka tia. Ram tin chen nei nuom ka hril a, ka hril nuom hai, ka chin ang tawk, ka thei ang tawkin, systematic-a hril ding ni lang chu, sentence khat e. Hebrai le sawn ran khawm ka zan khat dai. Chu hril ding chu ka ngaituo ve thaw la dai. A thaw thei tawk a thaw a nih ti khawm hril ding tam tak um a ta. Hi laia mi umtirtu hi nangni in ni lo. In mi zawr leia um kan nawh. Pathienin nangni hma um dingin a mi tir a nih. Isu, Joseph a mi tir. Ngun takin ngaituo ve tiu. Tulai khawvela buoi le mi tam tak tam ram ta chunga dinga mi khawm an um zing. Rilawktu, inlarna hu khawm an um tho. An inlarna hu khawm ei pawm naw chuong naw a, ei pawm naw chuong naw a. Amiruokchu khawvel chu a buoi ni ti ei hriet a. Chuleiin ei ringna suknghet ei tiu. Ei ringna nghet tawkin ei hriet naw a, Pathien kuoma ei ringna sukhrat ding ni ei tiu. Le ka lawm ngawt el, hun kan pe reng reng ka lawm a. Pa nu fe kan hawk ngawt ngawt kha in fe ta. Ka zu fe. Ka fe lai tak hin chau deuin ka um a. Tuhin chu, ei te ding le hi kan hawk thei tawkin ka ngawl thum thei a. Ka la hrat pei ding a na. Kum tawp te lung chu ka hrat set ka ni. A la awm ni. Chawpal hi ngai ka hung tlung a, ka hung ni tu ni la chawm. Ni la chu hmaw su ma, in khat kan da lu ngai ka. Mu nei kan ha ba ke ni tu la, Pathien thu ni mang lo kan ni su ko cham a. Mandi hai thina leiin hmaw su ma la thla ka ngai a. An mi la thar a tu khawm hman ka lo. Na chu, mi in kei tlung reng reng ka lawm a. Ka lawm le Pathien khawmin hre ngei a ta, nangni khawmin hre ngei la. Hi le ka hrat ka hin ka um ka lo nei. Chu ka ring tlat a. Thilin thuot pe ta, ka ni thar le, ia hmun a ka ni nawk ka pe che a. Lu dang dang khawm ka la nei a, ram tina mi, i zuk la khawm ni lu khawm. Nawk ni ka ti tho ni. Malsawm ta khawm le, ka a ngai. Lalpan malsawm pe raw se.